Айбай, айбасым соғылым бай, айбасы, ема, ема. Блин, на жерге соғылым о, басым байқым бай, туф, ема. А, блин, шоуш кеттім о, мен компьютерім кеше ремонтқа вержерін о, ема, енді видео қалай түсірсем бол, түсімен мен, Майнкрафтан қалай видео түсірем, мен компьютерім жоқ, мен ремонтқа байтқа вержерін о, кеше компьютерім, короче, компьютеріме вирус кіркетті бір топас житель о, кеше. Ой, мен сен компьютерімде ойнай тұрайш, ойнай тұрайш сет, я ойнай тұрды, сындырптатын мен топас жынды ойнайм. Или мен жарет пен кеттім жан жақтағы шөптер жинап, бүгін екі айтпақшы, нелер келді ма кен, соң көркелеші. Так, мусор жинағыштар. Оған машина тұрғы как раз қазы, мусор жинаймыз, өөөөө. Нанды керек жоқ, короче, шіркеткен нелерді картошқалар жиналайық, тұсын, тұсын, да, да, мін, мін. Так, морковьтар я мін жиналайық, тұстар. И қазір бар ғой, так, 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 на жерде тағы нандайлар бар екен, шіркеткен наларын бәрі, фуй, омай. Хоть налар шермиген кішкене, налар шермепті, короче, нормально, бәрі күшті ғой, короче, житель, қалайсың, досым? Эй, қалайсың, дедір бала, қалайсың, де? Біз жанымызда мусор шықтар ма, бәрі, кепті көп адамдар жиналыпты, түсінмен, кім дер олы, барып көркесе, ваше күшті ошеді. Жәрі, жәрі, көркенім ол қазір, есен, бірақ кеше мен компьютерімен тескен үшін сен олар ғой, бүгін наказать етеме, қайда қашып баратсың, компьютерім тесін деп неме, бәм, біледі екенсің неме, компьютерімге қашып бара тұру бір жаққа топас кет бар жәреде, саған реніш қалым мен, или барда ақшасын төлі компьютерім топас. Так, енді қазы мен мусорларға барып, короче, мусорлар лақтыр жейін, оғын аяқты тағы фиг адамдар жиналыпты, жәрі маңын бәрі қара қойды, жәрі лақтыр жейін, оғын нәк, так-так, мусорларын, жителдерді мусорларын лақтыр жерді, менде лақтыр жейін, так-так-так-так-так-так-так-так-так, так, наян бәрін лақтыр жейік, так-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 
осы сен бабай оба эндерсіне эндер бала сен сұғай деме. Короче, біз археологпыз. Осы жерді динозаврдың денелері табылды деген естідік. Соған тезіректе барып келдік та, я. Енді біз осы динозаврды іздейтін боламыз. Короче, эндер бала, сен бар ғой осы жаққа жақындама. Жақындасаң қазір сені сотта жері мүмкін, сондықтан сенің қаныңды ойлайтын адамыз ғой біз. Сондықтан тезірек инеларды дема одынша. А біз динозаврдың денесін табамыз. И на достарыммен табатын боламыз. А динозаврдың денесі 100 миллион доллар сатып аласың. Если бір жерден көріп қалатын болсаң, динозаврдың доллар, динозавр несін, короче, денесін. Просто бізге алып кеп бер, саған ақша береміз. Жарай ма? Или бірақ кірмендер, не жердің астына кіруге шыбама. Жарай-жарай, тағы түсіндім ғой. Все, 100 миллион доллар дейсіз. Жарай-жарай, 100 миллион доллар, жарай, түсіндім ғой. Бірақ, короче. Ассалаумалейкум, достар, бізбен бірге айсай жить. Ой, айсай жить, қайда? Айсай эндер бала, біз бүгін достар осындай терскейлер алып бастайтын боламыз, достар. Сондықтан лайк басқанына тіркеліп, және де коммент жазып кетейік обязательно, достар. Рекомендацияға шығарып қояйық, достар. Короче, достар, бірінде менің досым кеше археолог деп айтып еді ғой, достар. Сол досым келе алмайтын болды, бірақ достар, мына жаққа көп адам жиналып алыпты, типа археологпыз, анау мынау, типа мына жаққа кірме, жерін асты жернасын просто көрсетіп жіберейін, достар. Енді дұрыс айтып жатырмын, олар, иә, просто мен аяққа, короче, жернасында не бар екен, археологтар динозаврдың өлі денелері, нелей там жұмыртқалар дейма, бір денелер тауып аламыз дейді. Егер де сен көріп қоятын болсаң, бір жерден біреу тауып қоятын болсаң, саған 100 миллион доллар береміз дейді. Мә, достар, байымыз ғой, 100 миллион доллар алсақ вообще кайф емес па, достар? Иә, ема, дерзко. Қазір, достар, может, менде идея бар ғой, 100 миллион долларды біз алғымыз келеді ғой, достар. Но, достар, менде идея дерзкий, короче, достар. Қазмен бейтем, осыр, ажықта бірдене жерді қазып, короче, жерді қазып, мыналардың жеріне кіріп, короче, кіріп, тағдан аяқта бір үй тұр екен, көрқойма салды самғауын. Олар мамын бәрі жиналып кірватыр, короче, достар. И жерін астын кіріп, короче, достар. Сояқтан динозаврдың денесін алып шығып, наларға береміз, 100 миллион доллар алмаңыз болды ғой, достар. Қазір, достар, төбеден көрек, может быть, адамдар жоқ шығар, я, анау, мынау дегенде көрмейтін адамдар, так, наяққа бір жетелдермен сөйлесіп екен, жетелмен, на, нелер, археологтар. Так, наяқта бір жетел атпен сөйлесіп тұрген, жылқымен сөйлесіп тұрген, топас. Короче, енді қазір, так, налар, қайықтан кірсек болады, вообще, идея жоқ, наяқта су, бірақ, наяқта үңгір жоқ қой. Так,
Дін әқтесі емес ба? Достар, менде идея бар. Кіріші, достар, мына атпен сөйлесіп тұранда аржақ мен кіріпші, достар. Әді тез-тез кіріп, заттарды алып жүгіріп кетейік, достар. Бар ғой, тезірек деп. Достар, мен қазір бар ғой, видеоны қалай осылай тез сөйлей алмаймын, достар. Мен бар ғой, бұрынғыдай, потому что менің, білмеймін, дыхание ма, бірдеңе, короче, достар, көп түсірмеген үшін кешірім сұрайын, достар. Бір енді видео күн сайын шығып тұрады, достар. Если сіздер подписка етіп, кәдімгі актив жинап көрсетіп жіберсеңіздер, күнде видео шығып тұрады, и сондықтан тезірек деп барайық, достар. Қазір бар ғой, біз анайық барайық. Тик-тик-тик-тик, наяқтан жүрудек, жүрудек. Давай. На нафиг, час мы раз. Ема, мах ты кино. Тустар, ай-вай. Ема, тише грыди кинчу. Ё-моё, мнаун диген. Мах ты кин. Пазару. Мах ты сумай, нафиг. Мах ты сумай, не мах там. Эндербала, меня на так, эндербала. Дрыж. Эй, ты улеспей, мне себе болды, мах ты кин, шахтер. Мах ты, бала, молодец, мах ты. Мен өлмейді. А, өлді, достар. Мен мұқты болу. Так, наяқты, достар, су шолайқ шықайын, суға түсіп. Ауылдағы суымыз деген дерске осы үңгір сияқты су бар. Дерске күшті, достар, күшті ба. Короче, ғазден, достар, бар екен тезіректе. Неме қу кеттік, достар. Так, жанағы, достар, шахтерді өлтіріп тұстағы деп ойламаңыздар. Ол полибом жер, неге, өмірге қайтып келеді. Өйткен ол Майнкрафт қой, достар. Майнкрафтта сөйтеді, достар. Атқа отырып алғансың ғой, достар. Дерзкен ма, че там, атын мен мықты ғой, короче. Мен лақтырмын топпасын, мен лақтырсын, мен басынға ғамын. Достар, давайте актив. Опана. Нанғараңыздар, достар. Нандай фонариктар, короче, факелдар ғой қойып, достар, қараңыздар. Нандай факелдар Майнкрафтта, нандай факелдар жоқ қой. Обычный емес екен, достар, археологтардың факелдары вообще басқанда еще қатты жарық береді екен, достар, прикиньте, ема, дерзко. Енді, достар, қазір былай барай енді, жан-жақты көріп, дегендейші, так, жан-жақты көріп, ана аяқтан, может, бір жерде тауған шығар, ойбай, ана аяқтан, археологтар көрген жоқ, достар, мен көрген жоқ, ема, үлгердік қой, достар, прикиньте. Біз археологтар қазан жерден қайттан пайда болды қой, если біз көрсе, біз сота жүршет, и түрмеге сота көршет. Босқа емес қой, енді біз жайғана жүрген адам емес, біз 100 миллион доллар алымыз керіпсі. Бәріне жер, тупи екен, достар, ой, ай, аяғым. Так. Опа, нанғараңыздар, достар, нау не? Қай жерінен не істейді, қалай ашатынан? Айбай! Достар, білген де нау есі қол! Ема! Ай-ай, ой, ема, үлгірмей алым кіріп! Давай! Білген де, достар, нау есі қол, дәу есік! Гараж сияқты, қараңыздар, достар! Нау немене сонда? Наяқты бір деңе бар екен, е? Достар, ай! Ема, нау не? Ена сүйек қол! Ема, мынау қандай дәй бас. Ема, достар, қараңыздар, бірден есті тау алдық. Таңыраңыздар, достар, өздеріңіз көргенде менің басым мен мына сүйекті салыстырыңыздар, достар. Кезінде сонда адамдардың бастары дәй болған бай, омай қабан бай батырдың басы деген осындай осы. Біздің басынан да кішкенті қолдың менің кәдімгі аяғым көтім болса менің, короче, достар. И, достар, таңыраңыздар, мынау шелек бар екен, мынандай шелек. Так. Аяқта пиу немес, сок шетін ба, пиу шетін ба, су шетін ба, бірдеңе бар екен, достар, таңыраңыздар. Так, аяқта сұңдық бар екен, ашылмайды, достар, но прикиньте, вообще ашылмайды, но, достар. Чарет. Аяқта тағы да біреулер бар екен. Достар, таңыраңыздар, сүйек қону. Сонда, достар, таңыраңыздар, но адамның сүйегі ғо, таңыраңыздар, но типа, ой, ема, түсіндім мен, достар, не істейді екен. Ема, кивалым, достар, нанғараңыздар. Ема, достар, мен сүйекті киваған соң үшін мен қалай кивалым өзім түсінбе алмау, достар. Жарет, сүйек кивалым, может, мен динозаврдың кезеңіндегі заттар көріңіздер ма, достар. Ема,
Яқты. Достарынан қараңыздар, бас динозаврдың басы бар екен. Аңғараңыздар, баса жоқ. Яқты шүйді, кезіндегі отан заманымыздан кеген аномыны, короче, миллион жол бұрын, короче, мынандай ағаш бар екен, достарынан қараңыздар, кішкентай ағаш, енандай. Но не? О! Не олды, достар? Так, достар, нанмен соқ қағанда төбеден найзағы соқты ғой дейм, достар. Ема! Дәқті біреу бар екен. Ай-бай! Ой-бай! Нағын? Ану, манекен екен ғой, достар. Нанғараңыздар, достар, мен сонда найзағы емес соққанда, нанғараңыздар, жанып тұр. Ема, нанды кім көрді, достар. Манекен кезіндегі отан заманыңыздан келген еші жұмыртқалар бар екен, достар. Ема! Жұмыртқалар, кім көрді, достар? Өмірімде көрмеппін, жұмыртқалар. Так, достар, нанғараңыздар, қандай көп жұмыртқаларына, динозаврларын жұмыртқалар ғой. Мен улитка бар екен, кезіндегі отан заманынан келген, короче, қажыны. Так, наяқты не бар? Тағы. Сумка. Достар, нанғараңыздар, сумка бар екен. И тағы да. Так, наяқты сүйек бар екен. База жоқ. Біз сонда давайте тезірек қашайық наяқтың қазып, біз көрмей тұрғанда жаңа өзіміздің орнымыздан қашып кетейік, достар. Наша қашайық қай жермен қашып еді. Омай, достар, мы заблудились, калгучи, достар. Ема, ем, істейміз енді, достар. Тезірек қашайық, жүгірік. Так, наяқтан келді қопамай мен, достар. Кім наяқтан келді дейді, сол лайк басып кетсін, достар. Обязательно. А мен, достар, дұрыс қой, мына жерге давайте 3 секунд берем, лайк басып кету, ойын ғой, ойын. Тұнбат кетті, достар. Таңғараңыздар, достар, ема. Мына сүйекті қараңыздар. Таңғараңыздар, жұмыртқа. Таңғараңыздар, дей жұмыртқа. Ема. Нони? Нони? Жұмыртқа, тағы да жұмыртқа. Мен, дей жұмыртқа, не істеу үшін аяқты? Ой-бай, ена, науқы? Достарынан қараңыздар, динозавр. О, май, гад, достар, юқтаватыр динозавр ғоны, достар. Ема. Динозавр ғоны? Оятайық ба? Оянды, достарынан қараңыздар. Оят жарт, на. Чо там, динозавр? Кете. Или сүйкімді, динозавр атеспе ақыйық, достар, жарит. Кішкентай ғой, өздері қараңыздар, сүйкімді бір динозавр. Кішкентай динозавр. Давайте, достар, кім келесі видеода, достар, динозавр дей болып өссін десеңіздер, сол айтпас канал тіркеп және де коммент жазып кетейік. И, достар, мына келесіде осы видеода, короче, келесіде мынаны соқ көрейікші, достар. Последний раз давайте, не болады екен. Так, білмеймін. Короче, достар, кім осындай дерзкі видеолар көргіңіз келсе, достар, мынандай бүткіл осы жұмыртқаны не сындырып осындай динозавр шығарғыңыз келсе, давайте сразу 300 подписчикке жеткізіп тастайық. 300 подписчиктен кейін келесі видеода осы динозаврларды ашатын боламыз, достар. И бүгінгі видео ұнады деген достар, ұнады деген ойнамын, достар, сондықтан лайк басқанда тіркеп және де коммент жазып кетейік, достар. И обязательно рекомендация шығарып тастайық, достар. И келесі видеода кездескенше, достар, сау болыңыздар, қуаныштымын сіздермен болған. Мен I say Эндербала, сау болыңыздар.